Хәыҷы-хәыҷла аӡы зкылсуаз аӡымҩангага цәаҳәа ԥшьымш рыла еиҳа-еиҳа иацлеит. Аӡымҩангага иаунашьҭуаз аӡы афбатәи аҩны аҵаларҭа иҵыҵны, акәша-мыкәша амҩақәа ирнылеит. Чалмаз имҩаду аҿы игылоу хҩнык рынхацәа аҩнқәа ирыздәылымҵуа ауадаҩрақәа рызцәырнагеит. Аӡымҩангага аӡыхь ацәцоз ихҟьаны уи хыхьтәи аихагылақәа рахь изхаломызт ԥшьымш рыҩныҵҟа. Ажәбатәи аихагылаҟны инхо Венера Шәқьериаԥҳа ахәбатәи аҩнусбарҭаҿы анхацәа рыхьӡала лхы еиҭалҳәеит. Сцеит адомоуправление, абас ҳподвал аҟны аӡы ацәцоит, аума ыҟоуп, аӡыҵалара иаҿуп ҳәа снеин ирасҳәеит. Иҩны, арзаҳал иҩны, агәылацәа рнапаҵаҩ иҩны бааи ҳәа сарҳәеит. Аиеи, бзиоуп, сҳәан, нас ишахәҭоугьы усоуп. Арзаҳал сҩын, агәылацәа рнапаҵаҩ иҩны изгеит адомоуправ. Снеин ирысҭеит главный инженер, егьи рнапаҵаҩ егьит анахь-арахь, абыржәы асааҭ 5 рзы ҳнеиуеит, аҟаҳҵоит ҳәа сарҳәеит. Ҳаԥшит, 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 уаҩ дыҟам, аҽны иҟам, адырҩаҽны иҟам, адырхаҽны иҟам. Анхацәа ражәақәа рыла арҭ амшқәа зегьы аӡы ҵаҟантә ихаргалон, адәқьанқәа рҿы иаархәон. Ахәбатәи аҩнусбарҭаҿы излаҳарҳәаз ала, аӡы апроблема ӡбахоит иахьатәи амш иалагӡаны. Ицоит аусурақәа. Иацәцоит атруба, иаҳзаркӡом араҵәҟьа, аркырҭа амаӡам. Иуб иазын иахьа аӡы дырцәоит, иахьа ааҵара иалагоит водоканал. Иахьа хәылбыҽханӡа аӡы роуртә иалоуп. Анаплакы аӡыканал аиҳабы Ҭенгиз Кәыҵниа иажәақәа рыла, аӡымҩангага 7 шықәса раԥхьа Аҟәа ақалақь ахадара амчала иԥсахын. Аӡы цәцо иалагеит аӡымҩангага цәаҳәа ахьеиԥшьоу. Ҭенгиз Кәыҵниа иҳәеит ари ахәҭа Краснодарынтәи иаахәаны ишаагатәхаз. Чалмаз имҩаҿы игылоу афбатәи аҩны анхацәа иахьатәи амш иалагӡаны еихагылацыԥхьаӡа аӡы роуа иҟалоит. Дениза Гергиаԥҳа, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.